Is gradam de chuid oras na Gaeilge gleo a bhrontar scoil na Berle a dhéanann éacht a gur chun cin na Gaeilge. Mléana brunú gradam jaascoil déag as gach cairn den tír, agus in amásc sin bhí ard scoil Níomh Paul an trúhan a gan ard watha. Isteach an scéim hart fé trí bhí ó hin agus hanach máilt rééis deigh an scáil. Nuair hanach siad isteach luir siad leis na daltaí, darc siad ar an chláráma bhí agin de cheachna na Gaeilge agus darc siad ar an méid Gaeilge bhí ag luir sa scáil. Comáide sin darc siad ar an ard an fólamathe tá agin oscail fihis ceithre seacht agus riam siad achhaní atá ar lína agus gur féidir leis na daltaí isteach leis na ceachtainna sa bhála agus na ceachtainna le dhéanú ar lína. So fi siad san ar hanach siad isteach sa scáil agus fermid an scéal gur bhainmid an dúis. Agus tá dúis airgid buint leis fása bhainmid sílam 3,000 punt agus é sin le caiú agin go fáil agus bhí lehhaid agin na meala lí a fásta. Bhí sé rós, thuimiid siad go bailach lé ar an tréin agus thuimiid go Ostain Darvanium an Alexander agus thuimiid is seomra mór agus bhí daine ó different scoile aithnáit ó Mayo, Gaillimh, Cork aithnáit. Just bhí sé ar bra an Gaeilge a bhíonn sin. Gínta bradúil an gradam seo hail. Tá Gaeilge gínta leidir sa scoil nuair smíonn tú ar an ceant ar ardmhatha has. Tá antuiscint ar an Gaeilge agus ar an cultúr go generalta ar an tíomh seo tíre. Agus tá ceathar a gin an seo teagas Gaeilge go lean aimseartha agus léironn se sin an irid sima atá ag na scolarí agus ag na tuismóirí sa Gaeilge agus maiile sin is dóthaigh gur Virginia an scoil smó sa ceantar seo a chur an scolarí chun na Gaeltachta tá buinte ag mé agus ag daithí le Lochanúr agus ag Stefan le Maithreortaí agus margheallar sin is maile na scolarí a sppragu gáil chun na Gaeltachta agus hagann siad a bhála le hinspóráid na Gaeilge iontu agus grad an Gaeilge agus margheallar sin bíonn sé ionta forrast iad a hagasc. Bhí séach mai thuimiid héas go bailile cléir ar an trán agus fermid Jachanna cuban té agus bhí an crachar dói thuimiid go Ostain Alexander agus bhí bithil ag caint lom fé an deis a runimid agus bhí sé aonach mai. Agus amlís giste. Siad an gcuil an Gaeilge sa scóilínta Leidir tá rang sogamsa ag deanú pósterí agus tá an tiideal an Gaeilge Hartarín. Níor bhain mé on dúis ach bhí an sult as deanú an pósterí.